الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Dinimizniñ emir ve yasaqları Yüce Rabbimiz tarafından belirtilmektedir. Çünki mutlaq küç ve ikmet saibi Odur. İnsanlar içün neniñ daha faydalı, neniñ daha zararlı olğanını kene de tek O bile. Kim ise bilgi saibi olmadığı alda bir şeyge elâl ya da bir şeyge aram aytsa, büyük günah qazanır. Başqa taraftan, Yüce Allahnıñ emir ettigi şeylerni qabul etmeyip, dinden saymağan kimse de küfürge kirer. Rabbimizniñ elâl ettigine haram, haram ettigine de elâl degen kimse dinge qarşı kelgendir. Rabbimiz Qutsal Kitabımızda bizlerge şöyle buyura, Tiliñiz yalannen er şeyge bu elâldır, bu da haramdır demeñiz. Yoqsa Allahqa qarşı iftira atqan olursıñız, şübesiz, Allahqa iftira uydurğanlar asla qurtulamazlar, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Nahl suresi, 116-ncı ayet-i kerimesidir. Yüce Rabbimiz bu dünyanıñ sınav diyarı olıp yarattı. Bu sebepten kimer içecek ve aşaycaqlar yasaq etilgendir Allah tarafından. Bu elâl ve yasaqlarnı qabul etmegen dinden çıqa ve yasaqları qabul etmegen dinden çıqa ise, qabul ettigi alda birisiniñ rizası içün haram şeyni aşağan ve içken ya da elâl bir şeyni özüne haram yapqan kimse günahqa kirer. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir keresinde hanımlarnı memnün etmek içün qoqusını begenmedikleri balnı bir daha aşamaycağına söz bergendir. Yüce Rabbimiz böyle yapmaması içün onı tenbiyelegendir ve bu şekilde Quran-ı Kerimde buyurdı, Ey Peyğamber! Qadınlarnıñ memnüniyetini qazanmaq içün Allahnıñ saña elâl ettigini neçün özüne haram qılasıñ? Allah bağışlayıcı ve merhamet saibidir. Tahrim suresi birinci ayet. Yüce Allahnıñ bizlerden yapılmasını talap ettigi namaz, oraza, zekât, hac, ana-babağa ürmet, verilgen sözge sadıq qalmaq, emir etilgen ibadetlerniñ tek küçük bir qısmıdır. Bu ibadetlerni yerine ketirgen kimse Allah tarafından cennetnen müjdelengendir. Yasaqlar ise, haramlar degenimiz yasaqlar, Mevlâmıznıñ günah olıp saydığı bizim içün zararlı olğanını bizlerge haber bere ve yapılmamasını talap etken şeyler haram şeylerdir. Bu haramlardan qaçınmaq mecburiyetindemiz. Sevgili müslümanlar, Allahnıñ bizlerge emir etkenler şeyler, emir ettikleri. Em dünya, em de ahiretimiz içün faydalı olğan şeylerdir. Her haramda ve her elâlda büyük ikmetler vardır, bizim faydamızğadır ve bizim saadetimiz içün emir etilgen şeylerdir. Bizler içün emir etilgen taptığımız loqmanıñ em elâl, em de temiz olmasına diqqat etmektedir Allahu Teala Quranda. Bunı Rabbimiz bizlerge Quran-ı Kerimde şu şekilde añlata, Ey iman etken kimseler! Sizge verdigimiz rızıqlardan elâl ve temiz olğanlarnı aşañız. Baqara suresi, 172-nci ayet. Başqa bir ayette Yüce Rabbimiz bizlerge şeytandan uzaq turıp, onıñ tuzaqlarına uymamamıznı emir ete. Çünki şeytan insannı aldatmaq içün bu dünyanıñ sınav dünyası olduğını unuttırmağa ğayret eter. Ve eger Allah istemeseydi bu haramlarnı yaratmaz edi dep qulağına fısıldar. Haramlar var ise, haramlarnı, işte, yapmaq içün Allah yaratqandır, dep qulağına, insannıñ qulağına fısıldar. Ve insan da imanı zayıf ise, o şeytanıñ o vesvesesine uyar ve haramlıqlarnı işler. İşte Rabbimiz bizlerni tenbiyelep böyle buyurğandır. Allahnıñ sizlerge verdigi rızıqlarnı aşañız, şeytannıñ adımlarından ketmeñiz, çünki o sizler içün ap-açıq bir duşmandır. En'am suresi, 142-nci ayettir. Haram aş aşap, haramlardan qazanılğan urba alıp, kimse ahirette qursağını ateşten toldurır ve ateşnen urba üstüne kiydirilir. Bu dünyada ise yaptığı duaları qabul olmaz. Allahnıñ rahmetinden uzaq qalır bu insan. Peyğamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde, daha evelsi aytqanımız kibi, bir yolcunıñ, işte, sıfatına baqıp, dua etken bir adamnıñ sıfatına baqıp degen ki, onıñ aşadığı haram, içkeni haram, keydigi haram, o alda onıñ duası nasıl qabul olsun, dep buyurğandır. İşte, Aytqanımız kibi, dualarımıznıñ qabulı yapqan elâl veya işlegenimiz haramlarğa bağlıdır. Allahu Teala cümlemizni ince duyğulı olğan, Allahu Teala'nıñ elâl dep bizlerge faydalanmaq içün emir etken şeylerni qullanıp, Aramdır, siziñ içün zararlıdır, bunı yapmañız, degen şeylerden uzaq qalğan, uzaq qalmağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin ve Allahu Teala cümlemizni kendine lâyıq qul, Peyğamberine lâyıq ümmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsanel kelam ve ablağan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema qalallahu tebareke ve teala fil kelam ve iza kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil islam. Sadakallahul azim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter, edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.